Orasma dihita salahuna, adorang sotapuka ibadah parminggota sadarion, martangiang nahom mahita di bagasan rohat tabe, martangiang mahita. Amin. Marhite-hite gor ni di bata ama, dohot gor ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gor ni tod di perbadia, na tumu palangit dohot tanoon. Amen. Marsuara olup-olup mahamu pabuahon, patubegehon hatai, pasar hamumai ro di ujung ni tanoon, dok hamuma, nunga di pelua Jehovah na posona si Jakob, marolop-olop tu debata maho ale sadok tanoon, edehok kamu ma hamuliaon ni guarna, marmulia ma bahek kamu puji-pujianna, haleluya. Haleluya.
kita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, holan ala ni asin ni roham sabingdo ubahin na terbahay kami marpungu di jolom, marsada ni roha martangiang tuho, di parbaga-baga hodo di bagasan hatam, molo adong dua manang tolu halak marpungu marhite-hite guarmu, lehono mudo na pinangido na sida. Ale Tuhan, pasaut ma baga-baga bami, tangihom ma pangiduan nami, lehon ma na tau hangoluan nami, lehon ma dihami saliling dihas yang anon, parbinotoan dihasit tongami, doho dihangoluan saliling-liling na marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihok kamu ma patik ni debata na tersurat di Judas Sada ayat 20 songonon ma didok. Alai hamu akka haholongan pauliuli hamuma dirimuna di atas hapor siamuna nabadia situtu jala martangiang di bagasat toddi porbadia. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pergugui mahami, mangulahon na hobat kepatekmi. Amin. Kor amahuria dung sidung ina Naomi.
diuduti kor inanomi.
Tatopo tima dosata tu ado panidebata, tapauduk marohatta martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung, na pungudo hami di julom martangiang tuho, dada mangasahon hati goron nami, na mangasahon asiniroham na godangido, say asi maroham midasat dok bangso nami, sesama dosa nami saluhuna, say sungguli maroha nami, asamuba roha dohot pangalahon nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulo kami. Amen. Tabigema baga-baga ni dibata taringot tu hacesan indosata. Songonot dohata ni Tuhan Jehovah, nunga diarasai ho ahu marhite sian akka dosam. Jala nunga dilojai ho au marhite sian akka hajahatommu. Au tutu, au sadiri manalesei akka pangalosim alani hadirioku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam, hasangapon ma di dibata na digijang. Amin. Marede punguan kor inahuria.
Najahama terpuk epistel di mingguta sadarion, natar surat di panurenang Jona bidu paduahon ayat sada sahatu ayat 11 tajahama marsika sorin. Dungi di para Jehovah ma sada ihan raya, asa dibodut si Jona, jadi di bagasan butuhan ni ihanima si Jona toluari tolu borngin. Dungi mantangi yang masih Jona tu Jehovah di batana, sian butuhan ni ihani. Jala di dokma, jauh-jauh doau sian hagogotaki tu Jehovah, gabe di alusi ibana au, sian butuhan ni perbeguan au mangangguhi, ditangi kodo suaraki. Dungi di rokon ho au tu bagasan pusat-pusat ni laut, gabe pusat manghaliangi au, sude aka obak mi, dohot galumbang mi, Yang go au nunga hudok, nunga bali au sia jolo di matam, alai tahe ulah haku dope mamereng dopak joro haba diau mi. nunga nia dihaliangi aka aik di au, pola tos hosaku, lungi pasapak-sapak au, sirambon do ali tuluku. Nunga mangukur au saha tubona niak kaduluk, ratsang-ratsang di tanah ope nunga tersordak humaliang au, rodi saliling-lelingna, alai di panokok hongoluku sia godung ali Jehovah debataku. Uju madate hosaku di bagasan Jehovah mawimot, jadi sahat matangyaku tuho, tujoro ni habadioni. Alai halak namar sobba tu gana-gana si pauto-oto, ima nama nadikon hasonangan nasidai. Alai yang doau madonga suara puji-pujian au mamele tuho, gerangku dona parbaga-baga, Jehovah dona punah hatoau. Dungi di dok Jehovah ma tu ihani, gabe di utahom masih Jona tu pasir, ido sahatna, martua ma akka na tumangihon hatani di bata, jala nau peopsa, amen. Cor Gloria.
porsiau tai, sona hina tidak kon nidongata saha porsiau di sadok portibion rap mahita madok. Au porsia di dibata Jehova, ido ama pargogo na sorturusan, natu mo palangi to tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni dibata Jehova na sasadi, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabea si atot di pabadia, adoran sohabu. Ido tu hatta na tumalu na bagni di pangumuman ni sahatus na mati terpajang do ibana di hau penersia na tua tu banuturu dong di tanah na mulak manguru diara petoluhon na manai surgo la hudu tu siamu di bata Jehova amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pai mamulak surgo tu tanaon mangumuhi hanak na manguru do na mati au posea to di perbadia jala adon sada huria na badia huria atau panela kesen akan na badia dohok di hasain dosa dohok di hatai na madok mula mangulu suruh daging ni halak nang mati dohok di hangoluan na sarasu amin. Kor ama paradiso.
Salu, Shalom. horas madihita saluhna. Horas. Tabigema tikting namasa di ruriata di bagasan nasa mingguan. Na parjulu goar ni minggu. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu rogate doho topik minggu martangiang mardongan mauliate. Na paduahon parhobas dari minggu sadarion 14 Mei 2027 buima tajaha di tikting. Na patuluhon tikting namasa na parjulu parningotan hananai ni Tuhan Yesus. Di hari Kamis tanggal 10 Mei 2027 ima parningotan hananai ni Tuhan Yesus dipatupa 2 hari per mingguan. Ima pukul 7 doho pukul 10 wib. Na paduahon maka tidakon haporseaon khusus. Sadariom minggu 14 Mei 2027 di par minggu pukul 10 wib huriata patupahon maka tidakon haporseaon khusus tu 2 halak manang na tu 2 buru. Na patuluhon pertanyaan wilayah. Na parjulu di wilayah Yerusalem di bagas ni Nyonya Sitanggang Buru Sitohang Sian Huta Kapling Harapat Jaya Blok C nomor 42. Na paduahon di wilayah Kanan di bagas ni TD Tinambunan Buru Pajahitan di patupa dia ula gereja. Na patuluhon di wilayah Galilea di bagas ni situa Pardusi Buru Situmorang Sian Huta Perum Bumi Berlian Sejahtera Tulu Blok A nomor 10 Sia. Na paupaton di wilayah Judea di bagas ni S Nababan Buru Tapubulun Sian Huta Perum Pesona Anggrek Harapan Blok B15 nomor 12. Na palimaho di wilayah Sion di bagas ni A Simbulun Buru Sitijak Sian Huta Jalan Perintis 5 RT Sia RW 10 Pitu Bulak Sentul. Di hari Rabu tanggal 10 Mei 2027 di wilayah Bethlehem di bagas ni H Sirait Buru Situpul Sian Huta Kapling Rawa Bugel Jalan Pamili 2 nomor 50 RT 01 RW 10. Di wilayah Hermon di bagas ni Amang P Sinaga Buru Sirait Perum Bintang Metropol Blok A2 nomor 10 Sia. Di wilayah Jetun di bagas ni Nyonya Situa P Nainggolan Buru Silaban. Di wilayah Sian Huta Jalan Segara Wana 1 nomor 27 Harapan Jaya. Di wilayah Eprata di bagas ni Nyonya Sinaga Buru Siregar Rawa Pasung. Na pasapuluhon di wilayah Nasaret di bagas ni H Tambunan Buru Sinaga Sian Huta Perum Taman Titian Indah Blok J5 nomor 10 Sada. Na paupaton kebaktian bulanan remaja Naposo Bulung. Di hari Sabtu 20 Mei 2027 pukul 10 WIB maringana di bagas ni Brian Sitijak dohot Starion Tarigan Manang Asipa Grand Town House Blok A4 nomor 10 remaja Naposo Bulung HKBP Harapat Jaya di Patupado kebaktian bulanan dohot tema Build a Solid Foundation in Christ manang tersurat di Ibrani 10 Sada ayat 6. Pinangido tu sude remaja Naposo Bulung asa madohoti kebaktian bulanani. Napaupaton parhepengon. Parhepengon ni huriata mingguon buima tajaha di tikting saldo kas ni huriata par 14 Mei 2027
Huria diakoni 275.310.242 rupiah. Pusat 5.810.750 rupiah. Pembangunan manang perawatan 133.829.410 rupiah. Transistoria 7.725.000 rupiah. Sarana parkir dohok dalan 101.596.200 rupiah. Laus ni sosohom matu sudah ruas ni huriata. Asa tagara ma pilia bulan tabi pilia permingguan virtual. Natapatupa dibagasta nang songoni janji matabi. Tuhat tama nama masu-masu parhepengon ni huriata. Napalimahon nama rulang tahun. Toro ni ruas ni huriata nama rulang tahun di mingguon imat 30 halak. Parhalado doh ruas pasahaton. Selamat ulang tahun. Hatani debata nama dok di surat 1 Tesalonika 5 ayat 16 sahatu sebelalu. Toktong mahamu marlas ni roha. Unang masadi hamu martangiang. Madok mauliate mahamu sian saluhutna. Aido dipangido debata sian hamu marhite-hite Kristus Yesus. Songonima tikting namasa di huriata di bagasan nasa minggon. Tuhatama nama masu-masu saluhutna sialum horas. Yang
dameni debatana sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Shalom. Hatani debata jamita di mingguta sadarion minggu rogate. Ima sian suratnya Apostol Paulus tuhuria Filipi bi 24 ayat sada rodi ayat pitu. Filipi 4 ayat sada rodi ayat pitu. Ujahama di tonga-tongata. Ope hamu akadongaku nahina holongan, jala nahina siholan. Halasan ni rohaku jala tupalhu. Songonima marsihoho tamu di bagasa Tuhani. Hamu aka haholongan. Hamu oidia dohot sintike. Huapoi mahamu. Asa marsada ni roha di bagasan Tuhani. Huelekele madohoto ale sinsigus nabotor. Rupi mana sida akan naung madonganiau marukil humokop barita nauli. Rapon si Clemens dohot dongaku saulaon na debanari. Di buku hangoluani do gowarna sida. Marlas ni roha mahamu toktong di bagasa Tuhani. Hulahi mamadok. Marlas ni roha mahamu. Pabotohok kamu mahabasaromuna tu saluhut talak. Dono do Tuhani. Unakol sohok kamu agia aha. Alai sadok pabotohok kamu tu debata pangidua muna. Marhite-hite tangiang dohot elehelek mardongan mauliate. Jaladame ni debata na sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti aka ate-ate. Dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus. Amin. Utogihot jolo kita satokin laho mamereng ubg barita taringo tuhuria Filipion. Menarik situ tu. Jalamolo hujaha dang bosan majaha na opa bidu surat Filipion. Ala sahirana di jolo ni si malolong, sahirana manoto video do hita molo, manang manoto film ni Filipion. Ala digoari do suraton surat sukacita. Tarida macai rosu, begitu mesra hubungan antara Paulus dengan jemaat Filipi. Huria Filipion, Apostol Paulus do narotu hutai laho hado guarna mamuka menginjili halak Yahudi nadong di sekitar Filipi dohot talak Junani dohot halak Nahumaliang asa meragam do suku hati hai dohot latar belakang nagabe masuk tu ruas ni Filipion digoari huria Filipi ala ingananna di kota Filipi tersongok kuria tahun Harapan Jaya ala di daerah Harapan Jaya. Hira-hira di tahun 52 tu 55 Masehi maun. Di Pajongjong tubuh huriaon. Manang tahun 50 tu tahun 55 tarimai. Alai daksa dia leleng Apostol Paulus marpidda-pidda do. Ala memang ido nang hati hai. Dang apala dong 3 tahun, 4 tahun, dang lobi. Alai saya toktonggo di paihutihu barita ni Filipion. Di tahun 50 sia manang tahun 60, lapatan na hira 10 tahun do pedang lobi 10 tahun do pe huriau jongjong. Mamuka jongjong pe sejak berdiri ancaman pangalileon penganiayaan tu halak Kristen masa do. Apostol Paulus di penjara mahati hai.
di penjara di kota Torok Maddo di kota Roma. Alai nakpe di penjara Apostel Paulus ala barita nauli dada ala na mangulahod dosa ibana holan ala ni jutni roha aka anti Kristus unang rara barita nauli inian. Hape nang diboto na sidadak kabatan ni mana nga hape hararara ni barita nauli apapun yang dilakukan oleh dunia ini seberapa benci pun dan segala macam cara untuk menghambat manang na izin na maulah pajongjong rumah ibadah boy do halak di jabu-jabu di ruko boy do di akainganan na asing dibakar sada bagas joro marmulopa bagas joro na asing imana masa hati hai jala huria Pilipion nakpe na baru mertubur masih muda belia tetapi luar biasa mereka sudah berakar dalam Kristus. Odo naung marga situ tuala naung marura di bagasan Kristus bagas maul dihutur. Di penjara Apostel Paulus sama biar do halak nasingi alayang go halahon jemaat na di Filipi patu pate keles do nasida. Dan apalah dipangido Apostel Paulus sih? Alai gabi belga situ tu rohani Apostel Paulus Roma perwakilan ni huria Filipion pasahaton songot tada holong ni rohana tu penjara jauh dui sian Filipi tu Roma di bagasan hatahutod doakan asing alama biar do halak molodido odo sada dongan ni si Paulusi alayang go huria Filipi nakpe posodope luar biasa ido benda diguari surat sukacita jala dinaro si Epafroditus sian Filipion ima perwakilan nasida di Papua ma barita kana masai niat dang apala songo sinuaing dunia makin sempit karena teknologi. Victor Murado boto ahana masa di Amerika, ahana masa di Hitaan, ahana masa di luar na asing, alani teknologi, Murado viral. Ala yang go hati haidaong, na dilehod do rohana, jauh di mata, dekat di hati. Baik koni manian na masih haholong ada. Adang boy say rap terus. Alay molo na masih haholongan nakpe satokid dope partina dan nasida doho Apostel Paulus. Jauh di mata, dekat di hati. Di sian penjara maibana manulis suraton. Digoari surat sukacita. Ala mangulu haporseaon nasida. Ala jumpa hasadaun ni rohana sida. Sesama ruas ni huria potensi konflik macetibodo di huria Filipion. Bahasa hudok tibo ala meragam latar belakang. Adong napistar situtu ibarat ni profesor. Adong di huria Filipion. Ala yang adong dona buta hornop, buta huruf. Nasoma boto majaha. Alay dang gabi gijang rohani na profesoron na bergelar S2 S3 daw. Dang gabi merasa rendah diri o daw. Adong dona morajong. Alay adong dona pogos jong. Alay tarida dang adong gep. Adong siyak kalak Yahudi. Latar belakang nasida ugamo Yahudi dang adong kadumuan na tunasing. Alayala Kristusi gabi bui masih patutoru dirina. Ido edeni gloria naking. Konna di bagasa kolong ni rohai sudedo nakit tutulit edei. Menikmati akakur naking kornauli. Sasahali do songoni 5 hali. Kori alai uli-uli do sude. Jala sude matcuarahon asa di bagasa tangiang.
dohot holong ni roha na duai manakin. Huingok mahuria Pilipion. Patu do songoni nakpe adong do saotik. Molo dengan huriai amanaman sude saya dong gotik. Alai dang gabi pangabati. Ido bana diguari di ayat 2. Ayat 2 ikut di surat tuh nih. Kenapa harus dibuka ini? Walaupun persoalannya kecil. Bisa dibuka lagi di layar ini. Ayat 2-nya ya. Hamu dinna. Oidia dohot sintike. 2 orang perempuan yang aktif melayani di gereja. Bagian diakoni mahatihai. Pelayanan sosial. Nama rale-ale hiad dohalahon. Ale sangan yang maralo-alo. Bagian diakoni. Adong na mungkin merasa sada songon na patujuluhu. Na sada mangiburu. Sehingga terjadi madong kles. Dalam pelayanan. Rasul Paulus sekecil itu. Dia beri perhatian. Unang berkembangon. Unang mangararation. Unang adong tubuh blok-blok. Supaya tubuh Kristus tidak terpecah-pecah. Alani huelek-elek huapoi mahamu. Marsadani roha mahamu dina. Tabu. Dak pola tersinggung si Odia. Dohok sintike. Alai kon di paingo-tingok guarnaon nahya marsoal nasi dana 2. Alai asa gerakan tu sude doi. Di tonga-tongani huria boy do masai. Jangankan di tonga-tongani huria nasaripe. Boy masih ososan. Namar donga tubu wajar doi. Melodi dok bakune hauna jonok doda masih ososan. Terjadi adong kles. Wajar doi hea hubain adong hacik ni rohamuna. Sabalik nape wajar doi hea do adong hacik ni rohaku di baik kamu. Alai unak sangamit tok mataniari. Somoburi mas muna. Koni donian. Ala huria songok keluarga. Songon na mardonga sari pedoi. Hacit nasada dohok nasada nari hacitan. Datung gabe patubu-tubuon manang togi honoton kelompok niba mangaloan. Aisogo ikom mardomu do. Jalai mahuria. Juppa do, margogo. Ala gabe tarida do. Diulaun ni apostel bidu 20 lalu. Di patorang apostel Paulus do luar biasa. Persatuan, kesatuan, kesehatian. Ni huria Pilipion. Asamolo tahun nasalpu tahun kesehatian siap Pilipion do dibuat dienet. Filipi 2 ayat 2. Sadama rohamu saroha sapikiram mahamu. Alagabe model doon. Huria Pilipion. Ayat 4. Menarik. Marlas ni roha mahamu toktong. Hebat. Toktong itu selalu di bagasa Tuhani. Hulahi mamadok ni namuse marlas ni roha mahamu. Isina solo marlas ni rohate. Dia do nagumodang. Aya onom unakol sohok kamu agia aha. Dia do najumotjot. Marlas ni roha hitam manang holsoan. Puji Tuhan molo gumodang do marlas ni roha. Tetapi ini firman Tuhan marlas ni roha, sukacita itu bukan pilihan. Boleh marlas ni roha, boleh tidak, dao. Tetapi ini perintah, ini menjadi status. Harus menjadi status. Kalau boleh saya katakan, ini yang harus menyatu dalam hidup kita. Nah, adu parjadi nion. Udah gak kasih pikiran.
adong akasahit, adong nama baju ni rohanakin, adong gope alaniaka utang, adong alaniaka hapogoson, adong alaniaka dope barita na di huta, keluarga dohok lan nasing, ba, edang gabi holsoan, taringok tuyanakon, nasomarna rojodohna, dakol soabe, firman Tuhan yang berkata, itu boleh terjadi. Rasul Paulus boleh dipenjara, boleh dia disiksa, dan dalam penjara itu dia juga mengalami sakit penyakit kanker kulit. Songo basir-basir rotu pamatangna sakit. Alai dak sudah merlas niroha karena sukacita itu sudah menjadi dia miliki. Ini boleh ada. Persoalan kehidupan ini harus ada. Tung dihutak kita, holak kita nama ngolu dihutai. Persoalan tetap ada. Tung sagodang ni godang na arta dihita, persoalan juga tetap ada. Tung naung mauli bulungi gabe sudaya nakonna, tir maranak marboru, marpahopu, marnini, marnono. Tanya apakah ada persoalan kehidupannya? Pasti ada. Tetapi kalau ini menjadi satu perintah, bukan pilihan, aladang didok. Hendaklah kamu bersuka cita daong, naing mahamu marlas niroha daong. Alai perintah marlas niroha mahamu toktong di bagasa Tuhani. Hulahi mamadok marlas niroha mahamu. Boy do tatio po nakamanginang. Boy do tangis boy. Tetapi dalam suasana saya bersuka cita karena Kristus. Naum margai nunga di lehonibana jala di Filipion do di hatahon Apostel Paulus. Nau belgai mahamatean Filipi sada ya 20 sada. Ipedaksi hol sohonot tobeonin na ibana. Ay Kristus dohang uluad dia ujala labanang hamatean. Alanima tapeop. Gabi margogo, itu dah nama siapulan. Boleh berek kamu pesogot tadua songon namar sak paditaun ya jamitana songon nama si pengota dohita. Firman Tuhan ini meneguhkan, menguatkan. Ini boleh kehidupan yang silih berganti ini datang. Rode, dangadong nasi kop di ngulut tahun. Ngahya bahas di pertanyaan molo sosala di Nazaret dorai, manang di Yerusalem. Soal apa kata Daud di tonga-tonga ni hasosaka di tonga-tonga ni pangalileon Jehovah si parmahanau daktagamon huranganau. Tuhan adalah gembalaku, takkan, ini pasti, takkan kekurangan aku. Ana sodohonon nida ubenna raja doi lomonat tong imadohonota. Tidak. Dalam gua, dalam persembunyian, dalam pelarian, dalam ancaman Saul, doho akka parangan naiko tuhamateam madaud, alani pagiburonon. Tetapi justru dari kesesakan itu dia berkata, Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku. Tatiuk mai, jala di minggu rogateon, edeni Naomi naking tangiang do ojahan disidu hita margogo unakol sohok kamu agiaha alai pabotohok kamu ma sadok pangidua muna arhite-hite tangiang mardongan ele-hele dohok roha mauliate naparpudi namon dua yanak kota dangsian latar belakang HKBP Nasida alai nungamar padan Nasida naing masuk tuhu riaon HKBP na naing maka tidakon haporseaon. Bukan kamu yang memilih Tuhan, tapi Tuhan yang memilihmu. Sudah kita berlaku doi. Dangau nama milik Kristus, Kristus memilih saya untuk tetap setia.
di pasu-pasu de batama anak sakap muna. Ditikin aja pehon namar hasohotan. Alay naing manian buisada toktong. Dang madok HKBP do nasitong, bukan. Tetapi tidak baik. Molo sada tu huriaan, sada tu son. Adong gosongoni bu ya dok. Molo sinuk ku namatay cik dei. Maniak dei, mari bersatu. Sekali pilih, bukan dipaksakan, harus di HKBP, tidak. Tetapi sejak hari ini, saudara berdua menjadi anggota jemaat HKBP Harapan Jaya. Ketika saudara menyaksikan CD itu, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Mau lihat tema Tuhan. Dipakulingi hodo hami marhite hatam di minggu rokate sadarion. Asamanokto kami marlas ni roha, jalauna kuhol soho kami yagia aha. Alai hupabotoho kami sadok pangiduan nami marhite tangiang, mardongan elehelek doh maurliate. Pacay uli si tutu hatami, paingotok kami patuguhor rohanami, najujut ro aka galubang di ngolu namion. Sahit arsak parsirangan nalani hamatean alai hatami nama doktu hami ikom manoktok kami marlas ni roha ala holong ni roha naung pinasahatmu naung nitobusmu hami siang gonggongan ni dosa hamateani. Mau liate ma Tuhan pargugoy hami di ngolu siganu parion unang talu asahu hamonako kami jalamanok tok kami marlas ni roha dia ka gulmit ni parnguluan namion laos diari sadarion neng makatidakon hapor seaon dua borumi pasu-pasu manasida asahot hapor seaon nasida so ganggu jala toktong marhapo satuho hutangnya ko kami saluhut ruas ni huriam na di bagasa parsahiton torok sopiga ruas ni huriam na pea nuaing di podomana di bagasna nang di rumah sakit alani sahit na songgop Tuhan na si roham elehelek nami pasu-pasu na sida pasu-pasu akau ba nauk pinangan na doho na naik panganon na pasu-pasu doho aka usaha ni para medis. Gabi parhitiamu may Tuhan mangalehon hahi pason unang talo na sida hinorhon yaka sahiti. Urupi pargugoy apuli nangaka namabalu. Asa toktong di bagasalas ni roha hodo ama nama noktong. Mau liate husobaho roha nami diaka dongan nami namar ulang tahun di bagasan mingguon ulang tahun hatutubu doho perkawinan. Siakodo mual ni nasa pasu-pasu. Mau liate ma Tuhan disaluhut dengan dibasam. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. So
lepas sidi khusus. Marede mahitam oke de nomor 140 sia. Dina maredeon Roma 7 luanon. Hite-hite goarni de bata ama anak dohotol di parbadia. Amin. Jongjong ma doho natoras ni nanaing makatidako kaporsiano di hudulanda. Hamu ale natoras nida danahon di ida hamudo yana komuna haholongan ni rohamuna jongjong dison. Tama jumolo madok mauliate hamu sadarion tu debata alani sude asini rohana na say laon. Ay di pangulu do nasida rasi rasan waeng jala sanga di boto nasida hata ni debata doho dala tu hanguluan. Alay tamado ingoto muna sadarion na kapabahena muna tu akayana komunaon. Ay dang dileho debata kada danahon tu hamu asadong donga muna mangula ulau sabing. Alaya sa ditogu-togu jala diajari hamudo nasida mangihuton hata ni debata ido ubahen nadi lehon ditanya ko kamu do ganu pariana komunao na saunang mago nasida molo dihilala hamu nuaeng hurang ni pabahenam muna taringo tuakayana komunaon tamau dukamu tu debata manopoti salamuna atong martangiang mahita. Alea manami amani nasana targoar ama di banua gijang doho di tanoon. Sai tangi homma tangiang namion. Jakom ma akada danahon gabi anak komu asima roham lehom mato di parbadia tu rohana sida. Asa gabi sisiamu nasida rodi saliling nililing na. Molo tung nahurang pabahenan namin nasay laut tu nasida. Say se samay. Say unang matargasip nasida jala unang loas mago manangise nasida binahen ni pangalahon nami. Asima roham. Sahat tutangamu manasida marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul manatoras Roma 7 jongjong di jolo. Hamu akada dana nahina holongan ni debata. Na jongjong do hamu di jolo ni debata na mamereng torus tu bagasa rohamuna doho di jolo ni huriaon. Nunga di boto hamu lomo doho sogo ni rohani debata. Dak terbahek kamu be marsidalia sogo diari paru humani. Molengot rohamuna dia ke arini ngolumuna naung salpui tama madok mauliate hamu tu debata lani sudea sini rohana. Jala molo dingot tamu akapa behena muna nasoture tama marsa behamu sadariom marningoti buah kamu maluhut na Tuhan Yesus asa disesa yalani mudarna nause humoko pardo sana manopoti dosana alai paubahamu marohamu na huhut pukkahamu ma parangen nai baru ola ni sadarion asa dalana muna dalan nagogoti na marhapatea Tuhan luas si saliling nililing na atau ngalusi hamu ma hata na husuk kono di joloni debatah doho di joloni akadongan na pungudison. Di parhatu tu roham do hata ni debatah na ginuru homu na say laon holani do dalan Tuhan uluani. Olo doho sian nasa roham tumudal hon saluhu dosa jala olo doho tu joloanon mangihuton hata ni debatah rodi hasusudani bohalmu. Olo doho makanguluhon haporsiaon nasitongi nahina tidakon ni huria Kristen Protestan songon natar surak di padan narobi doho di padan nai baru
Atong marpada dohamu nuaeng doho debatana badiai di jolo ni huriaon tung unang ose hamu saya berjumah hamu marningo saluhu nai asalam hot hapor seau muna martang yang mahita alia manami jala debatanami suruh mato di parbadia tu rohanami be marhite-hite Tuhan Yesus Kristus ulehok kami marohanami baheninganam mola nion rodi saliling nililingna suraton jala sahapi matusi sude nau kuoloi hami sai paujung maulaun na pinuk kami di bagasa rohanami ramoti mahami sasudena unak tu hamagoas sogok manangise siak kami on togu jalai ringiring mahami ganupari asa sahat kami Tuhan uluan na sora suda marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Atong nuaeng hati dako kamu majolo hapor seau munai. Hata si paingot di si Maria Eka Yulianti. Sebab karena kasih karunia kamu diselamatkan oleh iman, itu bukan hasil usahamu, tetapi pemberian Allah. Efesus 2 ayat 8. Hayatilah firman yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Tuhan akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hata si paingot, amanat untuk Christine Natalina Simbolon. Janganlah hendaknya kamu khawatir tentang apapun juga, tetapi nyatakanlah dalam segala hal keinginanmu kepada Allah, dalam doa dan permohonan dengan ucapan syukur. Filipi 4 ayat 6. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Tuhan akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Terimalah berkat dari Tuhan Allah Bapa, dan dari anaknya Yesus Kristus, dan dari Roh Kudus. Saya didongani di bata maho maralohon nasan najat. Jala di pargogoi maho patu pahon nasa nadinggan. Amin. Hamu akan apinar hamaul di debata. Nunga gabe donga sahuria jala donga sapangana kamu mangatop parpadanan nabadiai. Na arga situtu do hamu ditobus, unangoloi hamu bedo sadoho sibolis. Ramotan ni debata do hamu maralohon pangagoi, asal matok tong rohamuna tuibana, jala togi honon na do hamu masuk tu hara jauh banua gijangi martangi yang mahita.
Alea manami na di Banua Gijang asima roham di nasida kana pinasahat nuaing tuho. Saya ramoti manasida marhite-hite to di parbadia. Saya pahok manasida di bagasa padan naong nioloan nasida nakin. Saya parbadiai manasida di bagasa katam. Asatarida haporseaon nasida tujoloanon. Marhite-hite parange nadenggan. Amin. Mula mare de mahita. Ale de batama nami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dengan dohon na soli basa na mauliutus. Upasahat tami masian na ni lehom mitu hami pelean nami tuho. Saya jalo megabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mejala ramoti asa huparhasiah kami peleanon. Patibulhon hara jaumu di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhai marohan nami marhite-hite todim. Asalam mutadahami godang nisi lehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di Banua Gijang saya pinarbadia maguarmu saya ro mahara jaumu saya saut malomoni roham di Banua tongon songon na di Banua Gijang lehom matu hami sadarion hanguluan siapari se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami una kami tugi hotu pangujunan palua mahami sian pangago. I hope pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim. Kami atas nama sude parhalado ni huriata HKBP Harapan Jaya dohok sudeaka na martugas di ibadah minggu sadarion. Pasahaton tuhita saluhuna selamat hari minggu rogate Tuhan Yesus mamasu-masu.
Salam.